Dwi ddim yn casau. Just yn trio rhywbeth newydd allan dy colur fi. Helo, croeso nôl i Label Deg. Heddi, dwi'n mynd i edrych ar dau app a un gwefan. Depop, Vinted a Oxfam. Dwi'n siŵr dych chi wedi clywed am rhai o'r rhain yn barod. Ar y app yma, dych chi'n gallu gwerthu pethau, ond dych chi hefyd yn gallu prynu pethau o pobl arall. Dwi'n lyfio'r ffordd yma o prynu ddillad, achos mae'n dda i'r amgylchedd a mae'n really dda i safio arian. Yn gyntaf, gad ni edrych ar Depop. O, a cofio i gofyn i riant os mae gen chi hawl i defnyddio'r app a os dych chi eisiau prynu rhywbeth i gofyn iddyn nhw yn gynta. Mae'r app yma yn agor ar tudalen yma, sef fel y home screen. Mae feed i cael, sef just pob dim mae'r pobl dych chi'n ddilyn yn postio. A wedyn, mae'r un really cool a dwi'n hoffi defnyddio llawer yw My DNA. Nawr, mae'r app yn edrych ar beth dych chi yn lico, beth dych chi wedi prynu yn barod, a maen nhw'n ddod â pethau lan byddwch chi'n hoffi. Ar y gweilod, os dych chi'n clicio yma, mae'n gadael chi edrych am unrhyw beth. Felly, dwi eisiau edrych am joggers, probably, cos dwi ddim yn mynd unrhyw le, so... Joggers! Mae'r tudalen yma yn dod lan. Nawr gallu chi hefyd roi mewn a clicio'r brands dych chi hoffi. Felly na i clicio Pretty Little Thing, Adidas, I'm Skydive, Boohoo, ASOS, Nike, Puma. A wedyn, gallu chi roi mewn, mae slidey bar yma sy'n really cool. Hwn i ddim yn sleidio fe. gallu chi roi faint dych chi eisiau talu. Na i ddeud lan i 15 pence. Amazing. A nawr gallwch chi just edrych trwyddo ar y joggers yma a penderfynu pa rai ydych chi'n hoffi. Yn unig peth dwi ddim yn hoffi amdano hwn oherwydd dwi'n hoffi cael bargen. Ar y sort by, does dim low to high value a dwi'n really hoffi'r eina. Ond na ni. Beth dwi'n hoffi wneud hefyd i fod yn saff, dwi'n hoffi edrych ar accounts pobl. Y peth ola dyn ni eisiau yw i gael ein scamio. Felly, top tips fi yw i wneud yn siŵr mae fwy na un llun o'r item. Dwi'n hoffi hefyd os yw'r llun yn un go iawn mae rhywun wedi tynnu a ddim o'r seit mae wedi dod o. Nawr, dwi'n hoffi edrych ar y profile a gweld reviews o'r pethau mae'r person yma wedi gwerthu yn balod. Balod? A gweld beth mae'r person yma wedi gwerthu yn barod. Nesa, dyn ni'n mynd i edrych ar Vinted, sef app eitha newydd, dwi'n meddwl. Dwi ddim ond wedi clywed amdano fe wrth gweld ar y teledu. Felly, pan o'n i'n edrych trwy hyn am y tro ynta, o'n i bach yn confused. Nawr, dwi'n meddwl, i fi, mae'r app ma'n llawer well na Depop. Just achos, mae'r layout yn just mor neis, fel glân. A'r peth dwi'n hoffi'r mwyaf, dych chi'n gallu neud loads high price. Amazing, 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 di gwerthu'r app i fi. Oh, cool, okay, o un pint i pimp. Amazing, love you fa. Okay, nesa. Oxfam. Wrth gwrs, mae'r eitema yma wedi cael ei donatio. Nid oes dim llawer o dewis gyda chi. Dim ond 10 fath o jogger nath ddod lan ar ôl joggers. Dwi'n credu mae'r gwefan yma yn fwy... Dych chi'n edrych i gweld beth sy'n na, yn lle edrych am rhywbeth penodol, os mae hynny'n neud synwyr. Ond mae llawer o dewis o brands fyd. Sort. O! Mae hawl i chi wneud loads o hai. Iawn, perfeth. Oce, beth sy'n ma da? Ooh, coach jacket yn porffor. 7 pence. ASOS. 7 pence.
ddim gymaint o dewis na'r appiau arall, ond... Ond, ie, yeah, mae fe'n iawn, mae fe'n neis. A mae'r arian yn mynd i lle rili dda. OK, ar ôl chwilio am ages, dwi'n meddwl, dwi wedi penderfynu ar 3 eitem. Gyd yn dod o Depop. Oherwydd dwi'n arfer defnyddio'r app, probably. Ond dwi wedi penderfynu cael par o joggers, hoodie a het. Dwi'n meddwl oherwydd y tywydd ar y foment, mae dal yn oer a dwi'n yn y tŷ rhan fwyaf o'r amser, ond gallai hefyd gwisgo fe allan os mae'n rhaid i fi. Yeah. Dwi ddim yn mynd i ddeud llawer amdano nhw, ond mae'r prisoedd a'r brands dwi wedi cael yn really gyffroes. Felly tiwnio mewn i'r fideo nesaf i gweld beth dwi wedi dewis, a na i ddangos pob dim i chi. Ta-ra!